Witam was wszystkich. Teraz chcę pokazać wam nowy update na Bloodhaven. A jak chcecie tylko zobaczyć, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo wam mogę uwaga. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, pięć. Czekajcie. Okej, więc kilka osób kliknęło łapkę w górę i subskrypcji. Teraz mogę już wam pokazać. Okej, widzicie, jak widzicie, to tam jest taka kulka, tam jest tam koło tamtej farmy, tam w tym dewku, tamtej farmy, tu widzicie, tutaj koło, taka kulka i tam patrzę, że jest taka jówka na Bloodhaven, pan pokaże. Tutaj jest tam, i okej, poszukam, tylko najpierw widzę komentarze i powiedz okej. Tylko zaczynam film, a ja będę szukał, tylko to będzie serwer. No okej, już koniec serwer, teraz tak, już serwer, jak zagrałem już i tutaj taka kulka, jak widzicie, tam jest taka kulka, tej kulce, tak jest tam a tam jest tutaj taka tam jest tam po drugiej telefonie taka tura, tam jest tura taka taka jówka, a nie, to nie ta pomyłka, odszukam od tura, okej, widzicie, ten koniec serwer, widać pomyłkę, że daje, a tak widzicie, tu tam jest taka kulka i tam kulką i takie turki, a tam jest taka mała tura, a tam na tej małej turce jest taka jówka i pokażę wam. Wstawię to do latarki, bo jest wszystkie za ciemno. Okej, pokażę. Ja to tu taka turka i możecie... Co tam? Okej, tam... Widzicie to? To jest jakaś sekretna kryjówka i możecie tam zobaczyć. Widzicie? Jak tam na to jest wszystko widać? Pod Bloodhaven, pod ziemi Bloodhaven. Ale lajkujcie i komentujcie i subskrybujcie po informacji, więc pa pa!